кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола рузман къо, 31-абилеб март. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Жакъа юбилей кӀодо гьабизе буго «ХӀакъикъат» газеталъ. 100 соналъ цебе къватӀибе бачӀанаялъул тӀоцебесеб номер. Гьелдаса нахъе цин гьоркьоб къотӀун, цинги цӀидасан биччан, цин цояб къан, цогидаб рагьун, 100 соналъ магӀарулазул хъубуллъухъ буго гьеб. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас баркулеб буго «ХӀакъикъаталъул» тӀолабго коллективалда юбилей. ХӀурматияв ГӀали АхӀмадович, хириял гьалмагъзаби! Нужедаги, тӀолабго магӀарул халкъалдаги ракӀ-ракӀалъ баркула нилъер миллияб газеталъ 100 сон тӀубаялъул юбилей. «МагӀарул газета» басмаялда бахъи ккола Дагъистаналъулги Россиялъулги чӀагояб тарих. «Заман» абураб газеталъул тӀоцебесеб цӀаралъ бицине буго жиндирго хӀакъалъулъ. 1917-абилеб соналда къватӀибе бачӀараб гьелъул тӀоцебесеб номералъ кьучӀ лъуна жакъасеб магӀарул ва Дагъистаналъул басмаялъе. Газеталъ чанго нухалъ хисана жиндирго цӀар ва 1992-абилеб соналдаса нахъе гьеб бахъулеб буго «ХӀакъикъат» абураб цӀаралда гъоркь. 100 соналда жаниб гӀемераб жо бихьана, гӀемераб жо хӀехьана газеталъ. Совет хӀукуматалъул захӀматал 20-абилеб, 30-абилел сонал, КӀудияб ВатӀанияб рагъ, рагъдаса хадусеб гӀодобе биччараб заман, цӀи гьабун гӀуцӀи, СССР биххи, балагьал 90-абилел сонал. Жакъа «ХӀакъикъат» ккола магӀарул халкъалъулги, Дагъистаналъулги, Россиялъулги тарихалъул тӀей гьечӀеб бутӀалъун. Гьенир рахъана машгьурал гӀадамазул, миллиял багьадурзаби Гъази-МухӀаммадил, ХӀамзат-бегил, Шамилил ва цогидазулги хӀакъалъулъ макъалаби. Классикал Инхоса ГӀали-хӀажиясул, БакьайчӀиса ЧӀанкӀал, ХъахӀаб росулъа МахӀмудил, ЦӀадаса ХӀамзатил, Заид ХӀажиевасул, Ражабдин МухӀамаевасул, МухӀаммад Шамхаловасул, ХӀамзатил Расулил, Фазу ГӀалиевалъул, Муса МухӀаммадовасул, ГӀабасил МухӀаммадил, ГӀумар-хӀажи Шахтамановасул ва гьел гурел цогидалги миллиял рагӀул устарзабазул асарал. Заманалдаса байбихьун, хӀакъикъаталде щвезегӀан газеталъ хӀаракат бахъана нилъер халкъалъул мурадал цӀуниялъе, нахъа тана халатаб ва бахӀарчияб нух. Дагъистаналда социалияб ва политикияб гӀодобе биччай цӀуниялъулъ, адабият, маданият гуребги, экономика цебетӀезабиялъулъги магӀарул халкъалъул буго кӀудияб кӀвар ва гьеб букӀине ккола нилъер цогидал вацлъиялъулал халкъазе гвангъараб мисаллъун. Нужер хӀалтӀул хӀалбихьиялдаса мисал босула Дагъистаналъул цогидал миллатазул газетазги. Нужер щибаб къойилаб хӀалтӀи цӀакъ хӀажатаб буго эркенаб рагӀулги информация щвеялъулги принцип гӀумруялде бахъинабизе гӀоло. Дагъистаналъул хӀукуматалдаги магӀарул газеталдаги гьоркьоб кидаго букӀана гъункараб бухьенги цоцазда ричӀчӀиги. Ва гьеб ккола Россиялда цогояб информациялъулаб дуниял гӀуцӀиялъул нилъеца лъолеб бугеб гьитӀинаб бутӀа. Гьарула «ХӀакъикъаталъул» тӀолабго коллективалъе щулияб сахлъи, талихӀ ва баракат, бажари ва чӀахӀиял бергьенлъаби. Рамазан ГӀабдулатӀипов, Дагъистан Республикаялъул бетӀер. МагӀарул радиоялъги баркула газеталъул коллективалда ва магӀарулазда нилъер газеталъул юбилей. Гьарула гьелъие къин гьечӀеб гӀумру, магӀарулазул ракӀал рази гьаризе жегиги нус-нус соналъ хутӀаги газета. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀараб республикаялъул муниципалитетазул ва шагьаразул округазул бутӀрузул данделъиялда кӀвар буссинабуна Дагъистаналда 2017-абилеб соналъ социалиябгун экономикияб рахъалъ ккарал хӀасилазул ва гьединго бицана 2017-абилеб соналъ цере чӀарал масъалабазул. Данделъиялда кӀалъазе вахъарав Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри ШихсагӀидовас гьадин абуна: Россиялдаго гӀадин, Дагъистаналдаги руго хиса-басиял. Гьел аслияб къагӀидалда хъинтӀулел руго социалиябгун экономикияб ахӀвал-хӀалалда. Гьединлъидал киналго кколел хиса-басиязулъ Халкъияб Собраниялъ нахъ хал кколеб буго ва жигар бахъулеб буго кинабго законалда рекъон тӀубазабизе. Дагъистаналъул парламенталъул хӀалтӀи буссараб буго кколел хиса-басиял законалда рекъон тӀоритӀиялде. Россиялъул ва республикаялъул бутӀруз Халкъияб Собраниялде гьарурал хитӀабал хӀарп гьоркьоб хутӀичӀого тӀуразариялде ва Владимир Владимирович Путинил маялъулал указал гӀумруялде рахъинариялдеян абуна Хизри Шихсаидовас. Гьединго парламенталъул спикерас бицана гъоркьиса Халкъияб Собраниялде ва Пачалихъияб Думаялде депутатал рищиялъулги. Депутатазул мухъилъ ккана хиса-басиял. Пачалихъияб Думаялде рищаразда гьоркьор цӀикӀкӀана руччаби ва гӀолохъаби. Халкъияб Собраниялде рищарал депутатазулги 61 процент цӀиял чагӀи ккола. Пачалихъияб Думаялде рихьизаруразда гьоркьорго гӀадин, Халкъияб Собраниялдаги чанго нухалъ цӀикӀкӀана руччаби ва гӀолохъанал депутаталъян абуна Хизри Шихсаидовас. Социалиябгун экономикияб рахъас 2016-абилеб соналъ ккарал хӀасилазул ва цере чӀарал масъалабазул бицун жиндирго докладгун цеве вахъана Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов. Гьесул рагӀабазда рекъон, пачалихъалда хӀалуцараб ва захӀматаб ахӀвал-хӀал букӀаниги, регионалда кӀвана социалиябгун экономикияб рахъаз чӀара-хьараб хӀал цӀунизеяли щиб гурин, церехун галаби лъезецин. Гьелъ бицуна нилъеца гьабулеб хӀалтӀи битӀун гӀуцӀун букӀиналъул. Промышленнияб производство цӀикӀкӀана 36 проценталъ. Северияб Кавказалъул федералияб округалъул регионазда гьоркьоб бищунго лъикӀаб хӀасил ккола гьеб. Росдал магӀишаталъул продукция 4-7 проценталъ, бакӀал рай 4, гӀарцулаб хайир 2-7 ва гьединго харжал цӀикӀкӀана 3-6 проценталъ, янги тӀаде жубана хӀукуматалъул председателас. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъикӀаб къимат кьуна республикалъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас гьабулеб хӀалтӀуе. Унго-унголъунги 2016-абилеб соналъ гъажаби гурун хӀалтӀана Дагъистаналъул хӀукумат ГӀабдусамад ХӀамидовасул нухмалъиялда гъоркь. Гьеб гьедин букӀинчӀебани, рукӀинароан лъикӀал хӀасилалги. Гьеб хӀалтӀи буго федералиял структурабазгун цадахъ гьабураб. Реццизе бегьулел рахъалго гӀадин буго гӀемераб гьабичӀого квер гӀунтӀичӀого хутӀарабгиян абуна регионалъул нухмалъулес. Гьес буюрухъ кьуна гӀагараб заманалда щибаб муниципалитеталъги 2016-абилеб соналъ гьабураб хӀалтӀул хӀисаб кьезе, хӀасилал гьаризе ккелин. МахӀачхъалаялъул ЦӀияб Хушет посёлокалда рагьана чачаназул тӀоцевесев президент, Россиялъул бахӀарчи АхӀмад Къадыровасе памятник. Тадбиралда гӀахьаллъана Пачалихъияб Думаялъул депутат Бувайсар Сайтиев, Дагъистан Республикаялъул миллияб политикаялъул министр Татьяна Гамалей, Чачан Республикаялъул миллияб политикаялъул, печаталъул ва информациялъул министр Жамбулат ГӀумаров, гьесул тӀоцевесев заместитель Саид-Селим ГӀабдулмуслимов, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат Хазали Мисиев, чачаназул парламенталъул депутат ЖабрагӀил Гарнаев ва цогидал. Памятник барав Хушет посёлокалда гӀумру гьабун вугев Сайгид ва гьесул эмен Рамазан АсхӀабовазе ракӀалде щвеялъул сайгъатал кьуна гьалбадерица. Дагъистаналъул миллияб политикалъул министр Татьяна Гамалиица абуна, гьединал ишаз нилъ кӀиго вацлъиялъулаб республика жегиги гӀагар гьарулин. Бицана данделъиялда АхӀмад Къадировасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ ва гьес гьарурал бахӀарчиял ишазулги. Болъихъ районалда тӀобитӀана 11-абилеб классалъул цӀалдохъабазул гӀужда цересел цогоял пачалихъиял экзаменал. 29-абилеб марталда выпускниказ кьуна кӀиго ЕГЭ химиялъул ва историялъул. Гьелго предметазул экзаменал кьезе руго Болъихъ, ГӀахьвахъ, Гумбет, ЦӀумада ва ЦӀунтӀа районазул 59 цӀалдохъанас. Экзаменал тӀоритӀана АнсалтӀа росдал Россиялъул Герой ХӀажимурад НурахӀмаевасул цӀаралда бугеб гьоркьохъеб школалда. КӀиябго экзамен ана гӀадлу-хвей гьечӀого, экзаменазул хӀасил жеги лъалеб гьечӀо. Болъихъ районалъул лъай-кьеялъул управлениялъул начальникасул заместитель Жавгьарат Сулеймановалъул рагӀабазда рекъон, химиялъул ва историялъул гӀужда цересел пачалихъиял экзаменал кьезе заявление хъван буго 35 цӀалдохъанасги. РакӀалде щвезабила, аслияб къагӀидаялъ экзаменал рукӀине руго 29-абилеб маялдаса тӀоцебесеб июлалде щвезегӀан. Гъуниб районалъул Сугъралъ росулъ тӀобитӀана субботник. Субботникалда лъикӀаб гӀахьаллъи гьабуна Сугъралъ росдал жамагӀаталъ, цӀалдохъабаз, учреждениябазул хӀалтӀухъабаз. Рищни къулалдаса рацӀцӀад гьаруна росдал къватӀал, нухлул рагӀаллъаби ва ахал. Субботникалдаса хадуб культураялъул хӀалтӀухъабазул жигаралда цӀалдохъабазе гӀуцӀун букӀана рохалилаб дандеруссинги. Гьезул мисалалда районалъул цогидал росабазеги тавпикълъиги щибаб моцӀрол ахиралда тӀобитӀулеб тӀолго районалъулаб субботникалда жигараб гӀахьаллъи гьабизе. Спорталъул гӀумруялдасан. Венгриялда 28-абилеб марталдаса 2-абилеб апрелалде щвезегӀан тӀоритӀизе ругел эркенаб гугариялъул рахъалъ Европаялъул первенствоялда Дагъистаналъулал ХӀажимурад Рашидовасе ва Арсенале Мусалалиевасе щвана меседил ва мазгаралъул медалял. Меседил медалалъе мустахӀикълъана ХӀажимурад Рашидов, 57 килограмм. Мазгарал шапакъат щвана 96 килограммалде щвезегӀан бугеб цӀайялда гвегарулев Арсенале Мусаевасе. Гьелда бан Европаялъул первенствоялда Россиялъул сборнаялъул командаялъе щвана тӀоцебесеб бакӀ. Гумбет районалъул Килалъ росулъ гӀолилазда гьоркьор тӀоритӀана чӀорал ричӀчӀиялъул къецал. Росдал тӀолгоялде гӀагарун гӀолохъабаз гӀахьаллъи гьабурал гьел къецал ана тӀадегӀанаб даражаялда. Къецазда низамги цӀунизе, тадбирги гьабизе бищараб жюриялъул хӀасилазда рекъон тӀоцебесеб бакӀ щвана Ражаб Шапиевасе, кӀиабилеб бакӀ МухӀаммад Шариповасе, лъабабилеб Исубилав ХӀамдуллаевасе, ункъабилеб бакӀ ГӀусман-ХӀажи АхӀмадовасе кьуна. Гьезул щивасе кьуна медалял, грамотаби ва гӀарцулал сайгъатал. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Наида ХӀасановалъ, режиссёр ПатӀимат МухӀаммадова. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме Исламалъул каламалъухъ. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ. Гьай, гьай, кигӀанго кӀалъазе ламусалиги кӀолев гьечӀо чӀезе гӀини тӀамун бихье. Гьай, гьай, кигӀанго кӀалъазе ламусалиги кӀолев гьечӀо чӀезе гӀини тӀамун бихье. ГӀадамаца хатӀа дида жанивги холев вукӀин лъази кӀалъана вихьизе. ГӀадамаца хатӀа дида жанивги холев вукӀин лъази кӀалъана вихьизе. Гьай, жаница баккула, кересудула, саду тӀагӀу буго гьана чечерхалъул. Гьай, жаница баккула, кересудула, саду тӀагӀу буго гьана чечерхалъул. Чергесадулого хӀисабги гьавабун, хӀадургьунеб буго гьинала рахӀкӀалъе. Чергесадулого хӀисабги гьавабун, хӀадургьунеб буго гьинала рахӀкӀалъе. Гьай, гье, агь, я чӀичӀи, анищ цӀалдарусулъе чӀутараб бекӀее балагь гьабизе. Гьай, гье, агь, я чӀичӀи, анищ цӀалдарусулъе чӀутараб Иш ди сериялади сабру лъугӀарал черх чапугине. Хасаричи аниш ди сериялади сабру лъугӀарал черх чапугине. Гьай, маркъалу черхалди лъарагӀаб рехӀетӀел лъачӀиани дида гьаракӀонисе. Гьай, маркъалу черхалъе лъарагӀаб рехӀетӀел лъачӀиани дида гьаракӀонисе. Нугъай Аллагьалде хурасин кьейгӀел дун гӀадал гьавизе гьичӀеани. Гьанугъай Аллагьалде хурасин кьейгӀел дун гӀадал гьавизе гьичӀеани. Цо-цояз абула я тӀад гьвейигин, гьей цӀакъ рикӀкӀадегӀан тезе кколилан. Гьей рокъой йигони кьерхараб дуйнал, дуе киданиги роцине гьечӀин. Цойгияз абула гьей шайтӀан йигин, щущазе гьабулин гьелъ нилъер гӀакълу. ЛъикӀаб квешаб бицун квердеги росун, квегъулин гьелъ дурцал, оцал киниги. Дицани абула гьелъул гӀаксалда, гьей нилъер рукъалъул хӀуби йигилан. ЛъикӀал дурцабазе гьей эбел йигин, ургъелги рохелги бащад гьабулей. Я тӀад нилъер рокъоб къварилъи ккани, къан рачелги бухьун хӀалай ятула. Я тӀад нилъер рокъой рохел бачӀани, ячӀунае керун квен-тӀехги босун. Я тӀад квешай йиго живго квешесе, шайтӀан ургьиб бетӀун гьекъолдулесе. Я тӀад ццидахуна тӀаде ахӀдола, хӀалихьатаб хъубаб гӀамал бугесде. Гьурей гӀолохъаби, я тӀад какуге, какани квешлъула лъади дуего. Я тӀад еццун тани адаб гьабуни, Гьуинлъула жеги мун чӀужуялъе. Я тӀад еццун тани, адаб гьабуни, гьуинлъула жеги мун чӀужуялъе.